Dah. Pagi-pagi pengen ngopi, beli kopi di warung si Emak malah nutup. Si Abdul juga di WA tumben aktif ini. Biasanya ada yang disuruh nih buat beli kopi. Kemana lagi nih bocah? Eh, Ron. Lu Dul, mari sini. Banget, Ron. Nongkrong di sini. Gua mau beli kopi ke warung si Emak, malah nutup. Lah, Beliin emang- gua kopi lah. Lah, Rod, lu baru nyampe gua. Lu aja kayak yang pergi. Gua juga ini tadinya gua nyuruh beli semen. Gua lagi males banget, Rod, kemana-mana. Duh, Lu mah susah banget sekarang kalau disuruh sama gua. Ngantuk, Rod. Gua juga mau rebahan aja lah sini lah. Ya udahlah, Males banget, Rod, gua kemana-mana nih. gua mau beli kopi dulu lah. Ya, gua rese, lu datang Ah, nyuruh ribet. lagi. Si Jarot tadi duitnya dia tahu kagak ya kalau duitnya jatuh? Wah, pasti dia balik lagi nih ke warung gak ada duit. Kalau gua taruh di kantong pasti ketahuan. Ah, gua umpetin dulu lah. Aman. Dul, Dul. Apa sih lu ganggu aja gua lagi tidur lu? Lu lihat duit gua nggak tadi di sini? Ah, lu dasar modus, lihat duit, lihat duit. Serius gua tadi bawa Bilang duit, aja gocap. lu mau beli kopi minta duit sama gua. Kagak beneran gua bawa tadi gocap dulu jatuh di sini. Ini Kagak. terakhir lu di sini. Kagak lihat Rod gua. Ah, kagak percaya lu. Aduh, Rod, Rod, Apaan sih? periksa dong, kena kepala gua. Kepala lu pan di atas. Ini yang kepala bawah. Ah, lu. Lu kagak percaya banget sih, Rod. Tuh. Tuh. Nggak ada. Tuh, nggak ada. Aduh, duit gua kemana lagi? Lu ya? lupa kali. Mana gocap-gocapnya lagi duit. Jatuh kali di sono kali. Kagak ada, Pas udah lu gua di cariin. jalan. Ah. Gua nggak bisa beli kopi lagi. Taruh, Rod. Apaan? Gua kayaknya masih ada. Ntar dulu. Gua pernah belajar, Rod. Belajar apa sih? Duit ini mah. Iya, lu mau ketemu kagak duit lu? Gua pernah belajar nih. Kurang lebih 2 tahun di Belajar Banten. Ya penerawangan. Ntar dulu. Rod, ternyata duit lu tuh ada yang bawa, Rod. Bawa kemana? Dibawa ke suatu tempat, dia tuh botak palanya. Botak palanya? Siapa yang bawa lu? Dengerin, Rod, ini makhluk gaib. Gaib? Masa ada yang doyan duit gua, gocap? Rod, noh, lu lihat nggak? Ke arah pohon kelapa. Iya, iya, ada pohon kelapa itu. Nah, di situ, Rod. Nih, Rod. Lu diem sini aja, Rod. Nih, Rod. Bruh. Nih, Rod. Lu percaya kan sama gua? Duit lu tuh dibawa sama makhluk halus. Nih, Rod. Lah. Lu percaya kan sama gua? Iya itu, Dul. Duit lu dipindahin sama makhluk halus, sama makhluk Duit. gaib. Duit gua, Dul. Sakti juga lu. Udah, Rod. Lu nggak usah ngomong gitu. Gua nggak mau sombong. Ih, duit gua. Makasih, Dul. Makasih, Dul. Sama-sama, Rod. Gua bisa ngopi. Ah. Aduh. Capek juga, Rod. Si Jarot kena tipu. Ngomong-ngomong, si Mak. Oh iya, kan si Mak nyuruh gua beli semen. Gua jadi bisa ngopi. Tapi gua masih kurang percaya. Si Abdul kok jadi sakti begitu ya? Hebat banget. Duit gua hilang. Taunya ketemu. Sakti juga si Abdul. Keren, keren. Kalau ada apa-apa gue bisa minta tolong dia lagi nih mah. Tuh duit gua ketemu. Lah, tuh Pak RT. Duh, panas banget, terik ya, panas. Kayak di gurun. Pak RT. Mau kemana Pak RT? Pak RT lagi ada perlu. Pak RT mau ke orang pinter, Rod. Oh, mau ke orang pinter. Mau ngapain ke orang pinter? Pak RT mau ke orang pinter biar warga 100% dukung Pak RT 3 periode. Pak RT, nggak usah ke orang pinter. Tuh si Abdul juga. Si Abdul. Si Abdul emang orang pinter, Rod. Ih, si Abdul mah bukan pinter lagi, sakti. Hah? Si Abdul sakti. Buktinya apa? Kalau si Abdul sakti, nih uang saya tadi Pak RT yang hilang bisa ketemu sama dia di Terawang Pak RT. Oh begini-begini tuh. Hah? Duit kamu bisa ketemu itu yang gocap? Waduh, sakti bener si Abdul ya. Udah Pak RT temuin si Abdul aja. Jauh-jauh ke orang pinter. Abdul tuh warga Pak RT deket. Iyalah, Pak RT daripada jauh ke orang pinter, ke si Abdul kali ya, cobain. Yaudah ya Pak RT, saya mau lanjut lagi nih. Mau beli kopi lah, belum ngopi. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam Rod. Pak RT juga mau jalan lagi. Langsung aja Pak RT ke si Abdul. Ya. Gue kira ada paku, gue kira ada cincin. Jarot, Jarot, mau aja gue bohongin. Dasar emang bego tuh orang. Aduh, si Abdul di mana ini gue cariin? Masa iya tinggal di hutan ini? Oh iya, si Abdul kan udah sakti. Jadi biasanya kalau orang sakti itu tinggal di pohon-pohonan besar. Aduh, itu si Abdul sakti. Wah, keren si Abdul. Wah, bener ini dia orang sakti nih kayaknya. Assalamualaikum Abdul. Ada Pak RT. Ada perlu apa Pak RT? Pak RT kesini ada perlu, Dul. Nggak usah diucap Pak RT. Saya udah tahu, udah paham. Wih, si Abdul udah tahu aja. Wah, bener-bener sakti si Abdul. Iya, Dul, iya, Dul. Pasti Pak RT minta penerawangan. Apa warga memilih Pak RT apa Matati? Tapi Pak RT, saya minta persyaratannya. Syaratnya apa, Dul? Ada duit? Nggak besar, Pak RT. 50.000. Ada. Ah, gampang, cuma gocap. Sip. Yang kedua, gorengan. Oh, ada. Waduh, huh? Ada, Dul. Duh. Nih, Dul, nih. Kok bisa ada ya? Yang ketiga, Pak RT. Air mineral. Oh, air. Ada, Dul, ada. Aduh. Yang keempat, rokok. Karena semuanya sudah lengkap persyaratannya, Pak RT nggak usah banyak pikiran. Dah, sekarang Pak RT pulang. Jangan lupa nyampe rumah, cuci kaki, mandi, langsung tidur. Cuci kaki, cuci tangan, tidur. Aduh, kayak bocah ini mah ya. Tapi nggak apa-apa. Yang penting RT lolos 3 periode. Ya, Dul, ya. Jangan sholat, Pak RT. Itu syaratnya. Tapi kok aneh ya, nggak boleh sholat ya. Aduh, gimana ya? Ah, udahlah. Yang penting 3 periode. 3 jam kemudian. Tapi goblok loh. Parah lo, tadi gua hampir kena tipu sama lu. Duit gocap gua. Udah gua balikin juga lu masih marah aja duit lu. Ngaku-ngaku sakti. Sakti apaan? Tapi Rod, ini ada bukti ya kan? Oh iya bener. Gua jadi punya rokok. Punya rokok, gorengan, minum. Coba kalau nggak gitu, gua kita punya, ngutang lagi. Gua punya ide, Dul. Ide apa, Rod? Nih, kayak yang lagi viral-viral itu tuh. Bukan ngaku-ngaku begini sakti. Ide lu cemerlang. Kita kalau punya ide nggak usah kecil-kecilan. Gue punya ide Apa? yang bagus. Sekaligus kita bikin padepokan. Wah. Iya, Dul. Supaya kita banyak pengikutnya. Iya, pengikut bikin padepokan. Ini aja dapat banyak, Idul. Yang penting lu bahan yang gua tes dulu pertama. Lu bilang ke orang-orang kalau gua sakti. Iya.